Kiyevde iklimge bağışlanğan halqara marş keçti. Biñden ziyade insan Kiyevniñ merkezinde Mihaylovska meydanında toplaştı. Bundan soñ merkeziy soqaqlardan iştirakçiler prezident ofisiniñ yanına bardı. Anda talaplarnen mektüp qaldırdılar, hususan faaller ükümet etraftaki müitke daa çoq diqqat ayırmalarını ve plastik yasaq etilmesini isteyler. Ükümetke ve insanlarğa iklim telükesini hatırlatmağa istedik. İnsanlar pek faal qoşuldı. Er şeyni balalar, talebeler başladı. Biznen beraberlikte Kiyevge daa 20 şeerden insanlar keldi. Başqa Ukraina şeerlerinde de böyle marşlar keçe. Так круто, що ми тут. Ви просто собі не можете уявити. Mında olğanımız pek yahşı, bu marşnı pek bekledik. Ve er birimiz ekologiyağa qol tuta. Seyyaremizni sevemiz ve mında olğanımızdan bahtlımız. Episi talaplar müim, amma eñ esası plastik olmaması. Çünki bu, seyyaremizniñ pek büyük probleması. Plastik yasaq etilmesini isteymiz.